Sa mga pangenot na bareta, ginatos na kaso nin pag-ubrasuka o diarrhea na itala sa Castilla, Sorsogon. Lalaking wanted sa Malilipot Albay arestado. Primerong kaso nin ASF ngunya na taon sa Bicol na itala sa Camarines Sur. Asin art exhibit katakod ka National Arts Month pigbuksan sa syudad nin Legazpi. Maray na hapon, Huwebes, Pebrero 9, taong 2023. Uninan mga baretang Tatak, Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Uragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Uragon, Legazpi. Ginatos na kaso ni diarrhea na itala sa Castilla, Sorsogon. 26 sa 34 barangay sa Banwaan, apektado na. Detalye sa report ni Mariel Lorenzana. Sa 34 barangay na sakop ng Castilla, Sorsogon, 26 na barangay na may naitalang kaso ng diarrhea sa loob na nintulong simana poon pa ka nagtalikod na bulan. Sigun sa Municipal Health Office, uminabot na sa 114 individual ang tinamaan kan diarrhea. Kadaklan sa mga tinamaan iyuan mga aki asin senior citizens. Duwaan binawian na nin buhay huli sa dehydration. Saro sa mga nagadan ang 60 anyos na lola gikan barangay Mayon, asin 30 anyos na babayi man gikan barangay Pandan. Naman hindi po maiwasan yan pagkalalo ganitong nagbabaha, ma'am. Alam mo, yan kasi pag kumalat yung mga tayo ng tao, sumama yan sa baha, source of water, yan po magiging transmission nila po. Ship yan duman sa source of water, lalo na sa mga yung mga balon-balon lang. So, pwede pong makahawa yan, ma'am. Duwang bagay ang pigtutukdo kan MHO na kausakan pagdakol kan nabibiktima kan diarrhea. Posible subot na darakan kolera asin amiba. May dati na dakay ang record kay inian Banwaan sigun sa DOH Bicol. Dugang paniboke, kontaminado man ang tubig sa Banwaan huli sa daing untok na pag-uuran ka nakaaging simana. Ganon, kaya hindi po niro-roll out ni region. Baka naman po bumalik na naman. Kasi mas delikado po yung kolera, mas nakakamatay po ito kaysa yung pabibiyatis. Although parehas po ito na watery ang pagtaytay kailangan po malaman kaagad para po magapan. Kabala sa mga sintomas kanhelang iyon pagbabawas na may tubig-tubig, pagsusuka asin pagkulog kan tulak. Para mataawanin panginot na bulong, kinakaipuan sa nang magibonin orisol o ang pagkutaw nin sarong litrong tubig na may 5 kutsarang asukar asin sarong kutsarang asin para malabanan kan lawas ang kontaminasyon. Habang kung halimbawa kung nagsusuka na talaga po, ay pumunta na agad sa ospital o dito sa aming centers, sa pinakamalapit na health center para po mabigyan ng mga gamot na kailangan at saka kung kailangan iswiro na po. Mientras tanto, bilang lakdang sa paglakop kan kaso, nagkaigwa naman ng special meeting si Boke sa mga punong barangay kan sa Indang Banwaan, ngani may edukar sa nasambit na naglalakop na helang. Apwera kaini, nagkondisir naman sindanin pagklorin sa mga water sources kan Banwaan, ngani matabangan na malinig ang tubig. Siguro advisean nila yung mga tao nila sa barangay na pag may mga sintomas na ganito, ay dapat po mag-inom ng orisol at magpa-check up na po at saka yung pong tubig dapat pakuluan nila ng 3 minutes bago po inumin. Sa presente, padagos pa ang pinagigibong investigasyon kan lokal na gobyerno ngani maaraman ang kausa kan nasabing helang na lakop na sa Indang Banwaan. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Lalaking wanted sa Malilipot na may kasong panghabon, arestado na. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Makaliis ning sarong taon, dagos nang naarestar kang otoridad ang 18 anyos na wanted person sa barangay San Isidro, Ilawod, Malilipot, Albay, pasado alas 9 ning aga kang Martes, Enero 7. Sigun kay Police Lieutenant Veronica Palo, Deputy Chief of Police kang Malilipot Municipal Police Station, taong 2022 kang ireklamo ang suspect matapos na subuta abunan kani ang sarong residensya sa nasambit na Banwaan.
walang tao sa bahay. Tapos nung nag-follow up sila, nakita nila yung mga gamit sa isang bilyaran. Ang sinabi ng nakabili doon, ang nagbenta daw, itong arrested po natin. So, chinek muna po doon kung andun yung arrested natin. Then, nung na-confirm na andun, saka namin warrant of arrest sa kanya. Sa presente, nasa kustudiya na kang malilipot MPS ang sospek para sa magkakanigong disposisyon. Actually, ito po is private filing ito ni Attorney Blanza kasi kapatid niya yung ninakawan. And then, may nahalata lang kung makakapag-bail siya kasi recently lang po niyo, ngunyan lang na Ngunyan na taon, sigun sa ipatura, ininang ikaduan nindang naarestar na may pigkakatubang na kaso sa saindang banwaan. Apilar man kang otoridad sa mga personang may pigkakatubang na kaso. Lugod isumitir na ang saindang sadiri, asin pagbayadan na ang nakumitir na krimen. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Lampas 1,000 na residente kan syudad nin Legazpi, binipisyaryo sa tupad program kan Dole Bicol, katuwangan Ako Bicol Party List. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Pigpapasalamat kang 53 anyos si Mary Jean kan Barangay Humapon, Legazpi City na igwang tupad program ang Dole Bicol kung saan aktibong nakakatuwang man kang ayan siya ang Ako Bicol Party List. Sa paagi da kaya kang nasabing programa, igwa siyang piglalaoman lamang na kwarta na magagamit niya sa pangurual daw na pangangaipunin ng pamilya. Kasubagong aga, dagos niya nang naresibi ang 3,560 pesos na sweldo niya sa 10 aldaw na pagturo-trabaho sa sendang barangay. Ini ang ibabakal niya na diretso dakan sa indang pangurual daw na konsumo siring kang bagas. Kunyan po sir, ibakal ko na po sir, kikabuhayan mi para sa muya. Ta syempre po sir, pangurual daw mi pong pagkabuhay. Ang saro po sir, na ibabakal ko po kilitson. Tangani pong igwa po ako mapagkakuha ang papag nagdakula na. Labi man ang pasasalamat kan magkabarangay na sinda Nanay Milagros sa Roque sa naresibing ayuda na syertong madara ng ganda sa indaning kagianan sa laog maning pirang aldaw. Salamat po kay Sir Nagarbin, tinawang kami kay araw kay ning pumiso sa moya. Patawda ko lang tabang sa moya ang pamilya. Nagpasalamat po ako dito sa uyan ini na nakubra ko po. Pang-uyan po sa pagkabuhay. Sigun kay Congressman Gil Bungalon, total na 1,665 o 1,675 ang bilang kan sa indang mga benepisyaryo ngunya na aldaw. Gikan ang mga ini sa Barangay Imalnod, Humapon, Kagbakong, Barangay Tinago, San Roque, Puro, Barangay Tamauyan, Barangay Pawa, Bagong Bayan, Buyuan, Bagong Abre, Barangay Imperial Court, Barangay Sabang, Peñaranda, asin Rizal Ilao 17. Right now, mahiling mo man baga sa mga pandok, ka mga Legazpeños na talagang maugmaon sinda, no? And this is the manifestation na talagang di po sinda pinabayaan ni Congressman Pido Garbin Jr. And right now, ongoing ang payout and ini po magpapadagos until Tuesday next week. Tanganing matapos na matawanin na bayad, ito pong mga tupad beneficiaries digdi po sa siyudad kan Legazpi. Maugma man na pigbiklad kang kongresista. Ngunya na taon, pwede sir naman na makabalik sa nasambit na tupad program ang mga senior citizen. Tatawan po nin oportunidad ang mga senior citizens na maging tupad beneficiary provided na sinda po igwaning fit to work. Ali po sa government position. No? Meaning to say, pwede sinda magtrabaho, maglinig, magtanom, naday po nakukompromisa ang sinda pong health, no? So saro yan sa development na pig-welcome ta, tanganing matawan taman po ni na oportunidad ang mga seniors, lalong-lalo na ito pa po na may mga kapasidad na kaya pa man talaga magtrabaho. So, asigurasyon kang partido, padagos sindang makikipagtabangan sa maniba-ibang ansyas di gobyerno, ngani pang mas mapagyan ang buhay, urog na kang mga tios na Bicolano. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Panibagong kaso nin African Swine Fever na itala sa Camarines Sur. Asin art exhibit katakod ka National Arts Month tigbuksan sa Legazpi. Yan na sinibapang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan Ako Bicol Online TV. Primerong kaso ng ASF ngunya na taon na itala sa Camarines Sur. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Kinumpirma kan Department of Agriculture Region 5 liwat nanotaran ang panibagong kaso ng ASF o African Swine Fever sa rehiyon. Ini ang primerong kaso ngunya na taon na naitala sa Calabanga, Camarines Sur. Sigun sa ahensya, Enero 30 kan maitala ang kaso matapos ang pigkondusir na blood testing sa mga urig sa Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory. Duwa sa mga atamang urig nin sarong paraoma sa Calabanga ang nagpositibo. Dalawa doon sa alaga ng isang farmer na taga Santo Domingo ay positive po sa ASF. And pinaluwas naman po tulo si report January 31 and insige naman po ang samuyang director, si Director Del Tornilla, nagibo po ng memo sa mayor in kang Calabanga and sa municipal agriculturist para po gibo na ang magkakanig ng mga lakdang ano po itong following the Babay ASF and AO30. Ito po bagang may depopulation and itong i-secure ang lugar and mayo nang magpapalaog duman na mga ibang asindain na din mapaluwas ng mga orighali sa Calabanga. Sa datos kan Department of Agriculture, igwanin total na 65 banwaan sa rehiyon ang tinamaan ng ASF kan nakalihis na taon. 25 sa Camarines Sur, 10 ang Catanduanes asin Camarines Norte, 9 sa Albay mantang 7 sa Sorsogon asin 3 sa Masbate. Alagad sa numerong ini, 36 pa sa ng banwaan ang naideklarar ng ASF-free kung sa inagkakaigwanan ng repopulation. Dahil na kita magkakain po ng mga kaning baboy, yung swill feeding, pumili ng tamang feeds na ipapakain at huwag magpapasok ng feed bag sa loob ng babuyan. Siguraduhin na yung kung maatama ng orig duman sa mga mayong ASF na lugar, itong biik na babakalon ay malusog at walang sakit and mag-oobserba ng downtime or quarantine muna. Obserbaran muna itong yung biik na binakal para ma-ensure na mayo siyang helang.
Pagiromdom kan Department of Agriculture sa publiko urog na sa mga may atama na urig o galion ang semanahan na disinfection sa kulungan, palibot kay ni asin sa bodega kan mga feeds. I-report man sa inda en kaso magkahelang ang mga atamang urig. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Ginatos na seminarista sa Bicol nagtiripon para sa taunang Bapsmith. Ano ang obheto kan aktibidad aramon ta sa istorya ni Maria Lorenzana. Risaan kaugman sa duwang seminarista na sinda Vincent asin Akim kan Diocese of Legazpi. Nakabalik kay asinda sa Bicol Association of Philosophy Seminary and Smith ngunya na taon. Para kay Vincent asin Akim, magayon ng ganda na aktibidad hulit ang magkakaigwas sinda nin tsansa na mabistuan ang iba pang seminarista na gikan pa sa ibang probinsya sa region. First time nindang maka-atender din siring na aktibidad. Syerto man da ang mababasog sinda sa maniba-ibang kaaraman dapit sa pagsiseminarista. Ang preparation po dito hindi lang isang buwan kundi isang taon po. So, sana maging smooth yung activity and also it will foster sa seminarian bonds and also sana mag-enjoy po sila yung mga participants. Yun lamang po. It became an avenue for us as we journey together in the priestly vocation. We come together as one, as Bicolanos seminarians. We cherish this moment. May tema ang aktibidad na Bicol Seminarians Journeying with the Synodal Church. Labi sa 200 na seminarista at kabalidigdi, nagikan pa sa anong na probinsya kan Bicol. Sigun sa Vice Rector kan Mater Salutis College na si Father Mark Anthony Cayago, ang pagtiripon, obhetong mapakusog ang pag-iribanan kan mga seminarista sa rehiyon, asin matawan manin giya na maging ganap na padi. Maginining kung mag-experience siya, no, na magkairiling giraray na nabuhay ang mga seminaryo. No, na nyaw ng mga holiness na magsimbag sa pangapunan ka mahal na Diyos, na magpadi, na minsan mahiling tagaro nagdidiit na lang, pero digdi sa pagtiripon na yun, mahiling ta na dakol po akong pala, So parang pangapo. Pigpapasalamatan man ni Father Andrew Quinzon de Vera, Head Rector kan Mater Salutis College Seminary at Gobyerno Provincial kan Albay, LGU Daraga asin LGU Legazpi, sa suporta asin pagtabang sa indangani maging matriyumpo ang aktibidad. Sigun kay Father de Vera, primerong best pasanan ninda inimpig kondusir na pagtiripon sa Albay. Salamat as iniimbitaran mi kamo unyan sa opening mass as in sa closing mass na ma-witness nindo ang mga magkapirang seminarista na nagtitiripon sa mga seminarista kan Bicol region na nagkatiripon digdi sa Diocese kan Albay, probinsya ni Diocese ni Legazpi, probinsya ni Albay. Paglilinaw pa kan padi, para sa spiritual seminar, may mga piglatag mansindang iba pang aktibidad. Igwa po kita mga games na gigibuhon, igwang basketball na gigibuhon sa Daraga Covered Court, asin sa Sagrada Familia Covered Court. Asin siring man igwa kita mga indoor games like chess, like Scrabbles, dama, games of the general, asin igwa man table tennis, billiards, asin pool. Madurar ang pagtiripon sundo sa Sabado, Pebrero 11. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. National Arts Month pigselebrar sa Sarungdakulang Mall sa siyudad nin Legazpi. Art exhibit katakod kan selebrasyon pigbuksan. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal. Tampok mo niyan sa Sarungdakulang Mall sa siyudad ng Legazpi ang maniba-ibang obrang ini. Nagibukan mga Bicolano artist. Anong sa mga nakadisplay na obra ang gibo ng mga Legazpeño. Mantang pito man ang gibukan mga Nagenyo. Ang 22 anyos na artist asin pinakahobe na exhibitor na si Jaffa Oliva. Dainanggad pinalagpas ang exhibit. Sabi niya, sarong magayon na pagkakataon ng exhibit niya ni maibida niya man sa publiko ang sa iyong mga painting. Throughout the years na sumasama na ako sa mga exhibit, ganyan. And ito yung art group na masasabi ko ang halos lahat ng kasama ko, mga magagaling, mga veterano na. So, very thankful ako na nakasama ko sa art group nila and very thankful din ako na ako yung pinakabata sa kanila. Ibinida man ni DJ Tanji kang Legazpi City ang sa iyang mga obra. Siring kang painting niyang nagsisimbolo sa pagpadaba kan sarong ina sa sayang aki. Actually, I'm very fond of making mother and child. Meron talaga akong series. Isa siya sa alam kong forte ko pag gumagawa ko ng painting.
Sigun kay Ping Peralta, saro sa mga organizer kang aktibidad. Taon-taon nagkakaigwasinda ng art exhibit. Ngunya na taon, may tay mga exhibit na siri-siri Kugos 5. Kung saan piglaladawan sa mga obra ang pigkakaagi ang pagtios kang komunidad sa presenteng panahon. Dugang pa ni Peralta, iniman ang saindang pagi nga ni ipamati ang saindang pag-igsumaro sa National Arts Month. Kapukawan ang mga kaakian lalo na gamiton ang saindang talento, tawanin oras, panahon, ang sendang sa diri na makapag-express kang buot nindang gibuhon sa lado kang arte. Pagpinta, pag-sculpture, pag-ibunin kung ano pa man ang mga art objects. Personal manining binisita ni DOT Regional Director Herbie Aguas na hanga nagad sa kakayanan ng local artists. Pang world class ang ating mga Bicolano artists, and I hope mas marami pang mga ganitong mga events para mas makita yung ating mga side ng pagiging artistic, pagiging malikhain ng mga Bicolano. Kasuod ba kang opisyal na bukasan sa publiko ang exhibit na madurar sundo sa uring aldaw kang Pebrero para sa mga baretang tatak Bicol. Nomer Corporal. Asinyanan katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!